Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wadah. Tajuk kita pada hari ini, keutamaan menahan kemarahan. Dalam bahasa Arabnya disebut fadilatu qazmil ghaiz. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan orang-orang yang menahan kemarahannya. Surah Al-Imran ayat 134. Wal kazimin al-ghaiz wal 'afina 'anil nas. Allah SWT menyebutkan ini pada ketika Allah menyebut tentang orang-orang bertakwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wa'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhan kamu. Mana bersegeralah mencari atau melakukan sebab-sebab yang dapat meraih keampunan Allah. Wa jannatin, dan bersegeralah juga kepada syurga, pada mendapatkan syurga. Di mana syurga ini kata Allah, Allah samawati wal ard. Terperluasnya syurga ini sehingga lebarnya itu merangkumi sekalian langit dan juga bumi. Wa'iddat lil muttaqin. Dipersiapkan Allah syurga itu untuk orang-orang yang bertakwa. Kemudian Allah SWT menjelaskan siapa orang bertakwa. Alladzina yunfiquna amwalahum fis sarai wad dharra. Iaitulah orang-orang yang menafkahkan, menginfakkan harta mereka sama ada pada ketika senang ataupun pada ketika susah. Kemudian kata Allah lagi, wal kazimin al-ghaiz, orang yang senantiasa menahan marah, wal 'afina 'anil nas, dan mereka memaafkan orang lain. Kemudian Allah Ta'ala menyebutkan wallahu yuhibbul muhsinin, Allah mengasihi orang-orang yang senantiasa melakukan perbaikan dalam hidup mereka. Itu surah apa? Surah Al-Imran ayat 34. Ayat 134. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وأعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء. Kita tersilap sebut tadi amwal. Tidak ada amwal. Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharai. Orang bertakwa kata Allah itulah orang-orang yang mendermakan, menginfakkan hartanya pada masa senang dan susah. Wal kazimin al-ghaiz, dan orang-orang yang menahan kemarahannya. Wal 'afina 'anil nas, dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah mengasihi orang-orang yang berbuat kebaikan. Al-muhsin, orang yang sentiasa mentaati Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW, Allah menyebut sifat ini, sifat orang-orang yang menahan kemarahan ini dalam konteks pujian. Yakni pujian dia kepada hamba-hamba yang bertakwa, dan juga Allah menyebutkan di ujung ayat tadi, iaitu muhsinin. Jadi bila Allah Ta'ala menyebutkan dan dia menyukai orang-orang yang muhsinin, jadi menunjukkan kepada kita bahawa sifat-sifat yang disebut oleh Allah sebelumnya, termasuk menahan kemarahan ini, merupakan sifat muhsinin, orang-orang yang
yang mencapai martabat ihsan dalam hidupnya. Nabi SAW bersabda, "Asyadukum man ghalaba nafsahu 'inda al-ghadab wa ahlamukum man afa 'inda al-qudrah." Orang yang paling kuat di antara kalian adalah yang mampu mengendalikan nafsahu, dirinya, ataupun hawa nafsunya pada saat marah, dan orang yang paling santun, yang paling penyabar, man afa 'inda al-qudrah, orang yang dapat memaafkan orang lain pada saat ia mampu membalasnya. Jadi orang melakukan orang yang menzaliminya, dan dia boleh balas, tapi dia milih untuk mengampunkan, memaafkan. Terutama sekali apabila orang itu memohon kemaafan. Hadis ini dalam nota kaki disebut oleh pengarang kitab kita ini, diriwayat kelima Al-Baihaqi dalam Asy-Syu'ab, di Syu'abil Iman. Salah satu kitab yang masyhur lah, ditulis oleh Imam Al-Baihaqi, iaitu Syu'abil Iman, iaitu cabang-cabang iman. Bahagian hadis yang pertama secara mursal dengan sanad yang jaid, sanad yang baik. Nabi SAW bersabda, "Man kazama ghaizan walau sya'a an yumdiyahu la'amdahu mal Allahu qalbahu yawmal qiyamati ridan." Fi riwayatin mal Allahu qalbahu amnan wa imanan. Barang siapa menahan kemarahan, padahal kalau dia mau, dia bisa melampiaskannya, maka Allah akan memenuhi hatinya pada hari kiamat dengan keredaannya. Jadi kalau dia nak, dia boleh saja marah, boleh saja bertindak, tapi dia tidak bertindak melampiaskan kemarahannya kerana ingin mendapat redha Allah, maka orang begini, kata Nabi, Allah akan memenuhkan kepada mal Allahu qalbahu, Allah akan memenuhkan ke dalam hatinya ridhan, perasaan redha pada hari kiamat. Wa fi riwayatin, dalam riwayat yang lain disebutkan Allah akan memenuhi hatinya dengan keamanan dan keimanan. Allah akan memenuhkan dalam hatinya dengan iman dan juga dengan ketenteraman. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Imam Ibnu Abi Dunya dan Ibnu Hibban. Abdullah bin Umar berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Ma jaraha jur'atan a'zama ajran min jur'ati ghaizin azamaha ibtigha'a wajhillahi ta'ala." Tidak ada tegukan yang lebih besar pahalanya selain dari tegukan kemarahan yang ditelan seseorang demi mengharap redha Allah. Jadi marah ini, untuk kita kawalnya adalah kita perlu menahan. Digunakan kiasan menahan itu dengan menelan kemarahan. Kita tidak meluahkan kemarahan. Jadi apabila kita menelan kemarahan, kita dapat faham daripada hadis ini bahawasanya kita menelan pahala. Menelan pahala. Orang yang menelan kemarahan, memendam kemarahan, tidak diluahkan, mana dia ibarat seperti orang yang menelan pahala. Hadis ini riwayat Imam Ibnu Majah. Umar radhiyallahu anhu berkata, siapa yang bertakwa kepada Allah tidak akan melampiaskan kemarahannya, dan siapa yang takut kepada Allah tidak akan berbuat sekehendaknya, dan dia akan buat apa yang Allah Ta'ala redha saja. Dia tidak ikut kehendak dia, keinginan nafsu dia, tapi dia akan ikut kehendak Allah dan Rasul. Kalau bukan kerana hari kiamat, nescaya terjadi hal yang di luar apa yang kalian saksikan. Jadi hari ini kita dapati manusia dapat mendung kemarahan dan sebagainya.
Kerana mereka, khususnya orang beriman, kerana dia yakin dengan hari akhirat. Walaupun dia tidak membalas di dunia dan dia memaafkan, dia yakin bahasanya sikap dia itu tidak akan sia-sia kerana diridai oleh Allah dan akan diganti oleh Allah dengan pahala. Ayub berkata, kepenyantunan ini kesabaran sesaat dapat menolak banyak keburukan. Jadi kita sabar. Memanglah bila kita timbul kemarahan itu, dengan secepat kilat kita boleh bereaksi. Bila orang menghina kita, mengeji kita, memanglah kalau kita tidak sabar, maka pada ketika itu juga kita akan menghamburkan semula kata-kata kesat kepada dia. Tapi bila kita mampu fikir sesaat, merenung, apakah dia orang jahil, orang yang menghina kita, mengeji kita itu adalah orang jahil. Jadi kalau kita bereaksi yang sama, kita juga menjadi seperti orang jahil. Jadi bila kita fikir seketika, merenung, dan kita meredakan diri kita, meredakan kemarahan diri kita, maka kita akan berjaya. Sufyan As-Sawri, Abu Khuzaimah Al-Yarbu'i dan Fudail bin Iyad bertemu sesama mereka membahas tentang zuhud. Lalu mereka sepakat bahawa amal yang paling utama adalah kepenyantunan pada saat marah dan kesabaran pada saat takut. Itu amalan yang paling utama. Iaitu orang yang mampu bersikap santun, yakni sabar, menahan diri, tidak cepat-cepat marah ketika timbul kemarahan, dan juga orang yang sabar dalam semua keadaan, terutama sekali ketika dia dalam keadaan tertekan dan keadaan ketakutan dan sebagainya. Seseorang berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Demi Allah, kamu tidak memutuskan perkara dengan adil dan tidak banyak memberi." Mana kedekut, jadi ada orang menghina dia di depan dia. Dan kamu, wahai Umar, kamu ni tidak adil dan kamu lokek, kedekut. Lalu Umar marah hingga terlihat kemarahan di wajahnya. Maka ada seorang yang berkata kepadanya, Umar, wahai Amirul Mukminin, tidakkah engkau mendengar firman Allah? Tidakkah engkau mendengar Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Khudhil afwa wa'mur bil urf wa'arid 'anil jahilin. Surah Al-A'raf ayat 199. Jadilah engkau pemaaf. Khudhil afwa wa'mur bil urfi, perintahkanlah kepada ma'ruf, wa'arid 'anil jahilin, dan berpalinglah dari orang yang jahil, orang yang bodoh. Jadi orang itu dia peringatkan Sayyidina Umar dengan baca ayat Allah SWT, ayat Quran. Dan dia kata lagi, sedangkan orang itu termasuk orang bodoh. Wahai Umar, orang yang mengeji kamu itu al-jahilin, orang yang bodoh. Dan Allah Ta'ala kata, maafkanlah dan ajak berma'ruf dan berpalinglah daripada orang yang bodoh. Jadi bila kita berdepan dengan orang yang bodoh, jangan kita jadi bodoh sama macam dia. Sebaliknya kita buat ta'ati saja. Sebab kita ni orang cerdik, orang berilmu, orang yang dia belajar. Jadi kita mesti bertindak tanduk sebagaimana orang yang belajar. Kemudian Umar berkata, kamu benar. Kemarahan tadi seolah-olah api yang dipadamkan. Jadi dengan segera Umar bila ditegur, dinasihati, maka segera padam. Dia tidak ada lagi tanda-tanda kemarahan itu, tidak muncul lagi pada wajahnya. Jadi sebab itu kita pun kena latih diri kita ini untuk bertindak balas segera dengan ayat Quran. Dan bila masa pun dalam situasi apa keadaan sekalipun, kita cuba untuk merenung apa yang disuruh oleh Quran, apa yang disuruh oleh hadis Nabi SAW. Mana kita hidup dengan Quran, hidup dengan hadis Nabi SAW. Seolah-olah
kalau kita hidup zaman Nabi, kita sentiasa merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, bolehkah saya marah? Ya Rasulullah, apa yang perlu saya lakukan dalam situasi ini, situasi sekian-sekian dan sebagainya. Itulah yang menyebabkan kita perlu senantiasa belajar, mengaji, menuntut ilmu. Karena selagi mana hayat masih dikandung oleh badan, kita perlu untuk membawa jiwa dan raga kita ini selari dengan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu kita perlu senantiasa bersama dengan Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun kita sebut dengan Islam itu sendiri. Ya, kita hidup dengan Islam itu sendiri. Seseorang datang Salman cara berkata, wahai hamba Allah, wahai Abdullah. Dia panggil Salman itu dengan Abdullah. Wahai Abdullah, nasihatilah aku. Salman berkata, janganlah kau marah. Yang mana kawallah kemarahan kamu. Orang itu berkata, aku tidak mampu. Jika aku tidak mampu menahan kemarahan, karena kemarahan itu sudah menjadi ataupun kita ni seorang yang memang Allah Ta'ala takdirkan cepat marah. Maka Salman berkata, bila kau marah, tahanlah lidah dan tangan kamu. Kalau boleh, seboleh-bolehnya, didik diri kamu ni, jangan menjadi orang yang pemarah atau lekas marah. Tapi kalau tak mampu, maka setiap kali timbul kemarahan, tahan lidah kamu dan juga tangan kamu. Ya, itu disebut Al-Kazim itu. Al-Kazimin al-Ghaiz. Mana orang yang membungkam kemarahan sampai mengetap, bibir, mulut, gigi sampai mengetap. Mana dia nak bercakap, nak marah, dah panas sangat dah, tapi dia menahan kemarahan walaupun menggeletar. Dia tidak akan mengeluarkan kata-kata hambur dan dia tak akan mengangkat tangan untuk memukul dan sebagainya. Itu disebut bahasa Al-Kazimin al-Ghaiz. Al-Kazimin al-Ghaiz. Jadi demikianlah untuk kita ini. Selesai satu tajuk, keutamaan menahan kemarahan. Dan selepas ini tajuk keutamaan sifat santun. Sifat al-hilb atau as-sabr. Sifat dipanggil penyabar. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.